Kadom don marlitum, lasinon malomilitum appear the, che prek pick hanyango. Athe people ma blorang te litum tek ponongji. Non hejong litum Dhruvv Rathee ki post sitame tek ponongji. Kupi selang li post ma blotang te. Kecolang rem meg langno or langno tum phalo bang te mira lek sa che thoklong vegji. Lapen komane ke Charlie educationist philanthropist lapen ke innovator abang phu phanlo plotang te Kethek kere ser abang phu phanlo plotang te. Ha hemkangsam si bengji lapen ke Pakistan agent pusi amen irponji. Lasineli ko pisi puponoma plotang te non malom na litum sami news lang lopang te theklongji. Keram tangar ni penlo hadak ladak along ladaki satum halang tum protest air set prung set lo ko pipoloma bong te lang tum sami state ka chang ni tum ta state nang popu. Lasila bang so ke hang ke pangcheng ke choche jun je pen ke pangcheng ke maloma bong te Sonam wangchuk la ke li tum ka do ko sami chiniji alang li ke claim pon mesen alang li kang pu school sitame do la pen ke ason alang li innovate o ka semar sitame do pik la bang so pen jok alang li puthak film sitame semar lo lamar jan sitame 3 idiots a film ke Amir Khan se ala dak shooting pon lo lead role en pon lo lasi Setame pinya ni por ke alang li phan ko piloma bong ta men ki airpon ke Pakistan agent posipu athe bi poloma bong te haladak labang so protest pen jok soluk sodak nang do koklo la pen hadak police atum ben che tengkheng du la pen apran ki chetum sitame do olo labang so pen jok labang so soluk sodak atumon ke pajab ke la ke kumar lo bong te anut ka prek kali la ke Sonam bang chuk hen lo alang li sige japon posipu labang so pen jok nona phi bang ke alang li phan nep chek lo hemkangsam beng chok lo la pen ke alang li phan inquiry sitame pangni ponlo la pen ke penanga na long pache thang ponlo alang li ke Pakistan agent pu Pakistan na long pen fan sitame choen pu sinona phi bang ke alang li phan pangdak ponlo la sinon ke penanga na ra tum ke alang li phan ka hijim ke lang sele sitame do thukok lo athela bang somen airpon lok pen jok ko piloma plotang te alang li phan kang thok atum tami dolo kang nek choy atum sitame dolo sitame ke dam tang ni pen same pc alang li ke claim lo ma bong ta kheno le ke claim kali jeni tuma phan same 6 schedule nang pinon ni tum ta tribal side de la so area long ke tribal sa tum de ke do la pen ni tuma long le phelang ni tum kacherai kom je phan ke jakong nang pinon po selang li ke hang la bang su pen jok selang li choche jun je pen selang li kai ke sitame fasting pen si dolo la pen ke protest sitame inut ba leng ke the same da ingnim nam hak he la pen non a phi ami thur do long sitame suluk sodak tomon do ko same lang li pulo ne le la ke japon kali la pen ke labang suluk sodak do ko posin ne ke la ke khitia da support pe che don nun de posin ne sitame fasting sitame ington kok bo selang li ington kok lo labang so clarification sitame lang li pilo sitame non a phi ko piloma pong te lang li phansia ko nep to check akoi pilok lalo la pen hala ki thi tum han an na dai sitame lang li phthak sia ko pabon thu hup jola pu penak labang su pena jok sinona bang ke beng thorlo lasir hala youtubers alang li ka che thangklong youtubers Dhruvv Rathee alang li sami post pono je non malom ke Kethek se ratum han ke drada phan than pachini derna ajad na pupo alang dhan ke hemkangsam sigi beng beng lapen ke kachulang rem mek lang no or lang no tum han lo pang te politician politics along pon po mira lek sigi pai i pu selang li pena jok post pono angko alam sitame a hok nang li tum lang tha na hok a party long non BJP pupelo Congress pupelo ajara long non na hok long non li tum thek pon long ji meg lang no or lang no tum si haladak det ke chari ji ang hoi long ke to durda te be durda lo ili tum la ke ka dukawe same thek long yi news along sitame ha na ni highway long to ho po ha ko pinela son ka che plang tum si non ke det ke nang chari lo Kethek ser bang non son Sonam wangchuk son alang linut philanthropist pulo tang te pilom bang te radaphan ke than pon ki mum pon ke japon ha ka school ke le pinadim sitame alang li school kang pupon osomara phan scientific ahin ason ke than pon ka semara hin punon innovation hin punon ajada jontrona ka semara hin punon alang li ke japon abang ha ke penangan ke alang li claim ke mesen ban joksi itum kedam tang hot pen same alang li puthak ason article la pen ason film ka semar same thek ponong lo setame pini ke ko pisi piloma plotang ta alang li phan ke Pakistan agent pusi amen earpon lo alang li phan ke hemgang sambeng thol lo jola puson la sinang li tum thek pon long ji non he jong la ke chu kedam tang achik lo pen lo case bang non da jujilang non sitame klang bom lang tumi post tamina tum news lang non lo pang te thek long ji article long amen ko puson ma pong te Chitanyananda Saraswati busi puamen lake self style baba non ke langnam lupong te det sitame baba tum sinachari lapen school sitame baba tum si non ke baba tum sitame ingpu bon tanglo salang like ko piloma pong te director lo busipu isia school long ko son ma pong te wasan kunj busipu Delhi long
se hala daga school along director lo alang li ke director chot la pukali alang li ke nut baba alang li ke thek ser baba pu sipu amina chipu la se alang li ko piloma pong te bang kre trok si nim so pia tum phan alang li kachulang re makia sangklang lo bang so pe na jolang li phan ne pon check lo hemkangsam beng thot lo setame aprang setame alang li ka case ke do tang lo setame hala sot ke investigation pami medel lo ko people lo pong te baba lo plotang te hala politics atum sitame ka pheredo la pen kelak tum sitame kerai bon sitame do la bang so pe na jok nona bang ki upay vedelo athe klang ham lo kalam ki bang kre troxy lam so lam sakali a jolo pong te hala so bang phanang toinon pupu da ho kalip lotang te ther it jola pusonjo la sila bang so college ke delhi long ke la sitame institution ke la bang so institution famous solo wesan kunj po amen ka prek sitame do lang nali tum gugulong lang lo pong te thek ponong ji jola puson si nona bang ke nang che plang bom la puson atum han si nona bang ke mera leg bang ke pa ibom sitame hala ke claim pa me ang thik jot pen ke claim atum han bang ke non ke amen ka prek si irpon hemkangsam si beng pon bom la pen ke alang tum aphan ke pakistan agent pu amen bang ke pachilong bom la pusinona bang ke nang che plang thu li tuma data bang ke non bang ke chete war fit phale fit khangya la sinon puthot bang ke ko piloma plotang te tamil nadu long karur polong hala dak south actor vijay thalapathy alang li famous pic hangyang etuma film sitame south film lang lobang te theklong po alang li famous pic alang li film sitame pirangana film ke lapen ke alang li non ke politician lo po si alang li non ke 2026 non ke bang jan ingkana phan alang li camping dam lo posipu salang li camping dam sitame police security thik pame me pen se alang li dam lo tet plut lo hala da ra tum sitame chuche junje kang chir kalang it ani ke so pena jat pen sitame alang li ke bang chi pu pena jok ka chong hong dun a suri lo posipu hajar sitame ke padu bang e ko piloma plotang te alang li nang ke le porke munira tum che thor lo che dong kan charbulo apia bangke apran ke dama phai bangke nang do olo ko amno maplo tangte kaduk kawe bang thongkep ra sirkep amni apran nam jilo bang thongkep ra sirkep lamsu kali isi areli long chosi isi camping long chosi election camping aphan chosi munit alang li bangji pupena jokka che thordun bang thongkep ra sirkep ke lake apran ke joy dam jilo kuma bang mamaloma bang te bang koira troke pinso tum se apran nam lo la pen bang koira phoke alo so tum se apran nam lo people of bang te penangana tum ke kangchir kalang idlo ngapen ke hadak che dongchar kan lo labang so pena joksi hadak penang ana tum ke apran nam juilo haladak control on ed derlo pansi labang so vijay se thalapathy sidame police aphan ke hang posipu je ni tumun edelop munira phan control on edelopu setame haladak ke bang thongke ba sirke apran nam elo lanjo non malom munira tum kopia poloma uploadang telake isi ke kosono popo education abang akenang sot isi abang ke piloma uploadang te jobless ke ong lo je nane politics meeting lo uploadang te son bag long dunji mini poning ke hang pen hadak che to dun po haladak che dongchar kan po pran dam tum dam non sitami kalang lo ke jolang dam lo plong te apran ke dam bang thongke ra sirkep isi election camping are rally long chosi lapana muni rapran ke dam asi nona phile tum nang namlo bang te theklong je ada cm stalin pena jok penangan compensation ki pi ponji phans tame announcement tanglo setame compensation ke pipo amunit ke setame apran nam juilo thang bak be se apran ke joy sidam juilo jolapu non maloma pir the phale phikhang yang po bangke lalo apran ke dam atum setame apran ke joy ke dam tum same do meglang no phan ke mira lek pa i le thot ke det ke chariang hoi long pangni le thot komani thek sere bang phan lup long ke morni sinang chode ji pu po habeng le thot na hello ile tum setame kar biang long setame hempre ke long jabang ke sung piglo hala sonam wangchuk setame hempre ke hanga joy ne se pinier ni bang ke lang li phan same amen che long thaparelo jolapu na hello la se pini thek pen la se than bon chopo kardom